Thok kɛ ca nööŋ kä USA ɛ Dɛŋ Tɛth. Mëë kä mɛ jɛ wut mi cɔal i̱ wut ɛmɛ. Wut bi lɛ̈kä nɛmɛ. Mëë cia ka̱mɛ Martin Luther King. Mëë ca ŋa̱c ɣöö tëë cɛ lat cakɛ bi la̱t lɛt cua puɔ̱nydɛ näk. Mɛnɛ walɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi göörkɛ i̱ bi nɛɛkiɛn a ŋa̱c i̱ kɛn ti diaal in kɔn a la̱tkɛ i̱ caar kɛ nɛy ti caar. Cäŋ ci ben independent diɛn ɛ tɛth lɔɔcdiɛn gua̱a̱n tekɛ thi̱n bakɛ wä pɛr kɛ nɛk baŋ. Kɛ ɣöö bi tem pɛl pɛl ɛn dee duɔ̱ɔ̱r tit bikɛ li̱w bikɛ dual. Bi na riɛn ni ro̱diɛn gek kɛ math kɛn ni ta̱a̱w. Ci gökdan ɛ lar ini palɛ Dɛŋ kä tök yɛn can. Kɛ ɣöö bi luäk ben kä jɛ ɛn Kuoth Nhial. Tiarɛ ko̱r dhɔran kä mut ja̱a̱n wän kɔɔr. Ram mi ci jiɛɛn kɛ kɛn tëë ci Dɛŋ Tɛth kɛ lar ɣöö cɛ kɛ woc rɛydan. Mi cɛ guur cɛ tɛm raar. Cieŋ cɛ muɔɔr cɛ tɛm raar nɛkɛ. Ŋotɛ bi wi̱cdɛ yak. Mi ɛ gatdu ŋotɛ bi wi̱cdɛ yak kɛ tëë ca tɛm raar. Ɛ Dɛŋ Tɛth tëë ca lat kɔn ci niw. Bi kuay tin kuay bikɛ lɔ duɔth bi lɔ duɔth ala kuɛn dhɔr mɛ bi lɔ duny. Ɛ cäŋ jiäk ji̱ ɛ ci ŋuɔɔt. Ɛ thilɛ gat i̱ dɔ̱ŋ bi lɔ dap ba cieŋ ɛmɔ ba lɔ lat company. Mi ba ciötkun gɔ̱a̱r thi̱n bi yɛn ŋot kɛ mi ti yɛn ɛ guɔ̱ɔ̱mɛ cäŋ ɛ street ba lɔ lat thi̱n. Ba lar i̱ ɛ dhɔr gɔal ŋak. Cua diɛɛr kɛ mɛ ti nhiamɛ kɛnɛ jɔk. Ci Dɛŋ Tɛth kɔn kɔɔbɔr. Latdɛ mɛn guic yɛnɛ. Yɛn Jinubä Sudan mi ŋäc riet Dɛŋ. Ɛ ci ma nɛy tin ti däär tin kuac kɛ Kuoth ɛn ŋääth kɛnɛ. Kɛ ɣöö kui̱ci mɛn ŋääthi. Bi rɔɔdu ben yua̱t piny kɛ diit ti cak kɛ radɔdiɛn. Ce̱tkɛ gua̱n tuaari mɛ kɛ diit radɔdiɛn i̱ kɛ ɣöö tëëkɛ jɔw mi gɔaa. Gua̱n tuaari mɛ kɛ diit raam mi dɔ̱ŋ kɛ ɣöö tëëkɛ jɔw mi gɔaa. Mi kɛnɛ kɛ ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ ka ŋäcɛ. Kä cäŋ cɛ kɛ ku ŋa̱c cäŋ ɛ dɔ̱diɛn. Mi ci tuarɔdiɛn wee wee ben ɛ jɛn jɔw wee wal bɛ ben riɛn ŋak, jɔw wee wal bɛ ben riɛn ŋak, jɔw wee wal bɛ ben riɛn ŋak kɛ ɣöö thilɛ ŋiɛthɛ mi bä kɛ raar thi̱n. Thilɛ ŋiɛthɛ mi bä kɛ raar thi̱n duni ɣöö ci puɔ̱nydɛ cɛ gɔaa. Ci puɔ̱nydɛ gɔaa. Tëëkɛ jɔw mi gɔaa. Tɛ̈rɛ ko̱r dhɔran. Kä thuɔ̱ŋnɛ dhɔal. Kä Salva Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit ca lo̱k ɛ nɛɛkiɛn. Ɛn walɛ mɛ cɛ ku cop ɛ gɔaa, cɛ gɔaa bɛ kɛ gua̱a̱th tɔt ɛmɛ bi nyieny ni kɛn kä röö ci ma kɔn. Ku thiecdɛ la ɣöö bi Nuääri tin kulɛ te kɛɛl kɛ Salva tëë kɛn i̱ dhɔriɛn i̱ Salva. I̱ kuändiɛn i̱ Salva bikɛ kulɛ wä nikä. Mi ku ja̱a̱ŋ lɛ wä nyieny. Kä ro̱o̱diɛn nɛy tin ɛ kɛn i̱ dhɔriɛn ɛ Salva, kuändiɛn ɛ Salva, tëkdiɛn ɛ Salva bikɛ kulɛ wä nikä. Kɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ nyieny kärö ala pa̱ny ja̱a̱n la Deŋkä. Kɛ ɣöö ci Deŋkä ni tin kɔn in thok kuän ci kɛn ɛ lo̱k. Ɛ ɣöö bakɛ cuɔt piny. Bikɛ kulɛ wä nikä. Kä Nuääri tɔ̱tɔ̱. Bikɛ wä wä nith ji̱ ram ɛmɔ mɔ ŋo̱o̱ dɛɛrɔ. Ji̱ ram mɔ ŋo̱o̱ dɛɛrɔ. Moc rɔɔdu kɛ kɔaak ni ɛn walɛ kɛ ɣöö bi li̱w. Cäŋ ɛ jɛn Yecu Kritho cɛ lar i̱ kap jiaathdu biɛ luɔt. Luɔt ni mɛn cä lar. Yɔ mi wi̱i̱ ben jek ɛŋu luɔt kɛ ni kɛl ɔ. Di raan cu jiök kä teni duel Kuɔth ni wal mɛni tɛmɛ cu rɔɔdu lät kä mi dɔ̱ŋ. Köömi wi̱i̱ wä ben kä duŋdä. Ɛ bi government bɛ ŋa̱c government ni pekɛni. Ɛ ci lot ni nɛ mi cɛ rɔ lot. Kä Dɛŋ Tɛth cɛ lar ɛ tuukɛ ni piny. Thilɛ kumɛ Dɛŋ Tɛth thilɛ kuäär. Gat mi cɛ mi gɔaa lar ba lar i̱ yes. Ti kɛ cuɔ̱ŋ. Lökɛ ni ram mi dee mi jiɛk la̱t. Ba i̱ jiɛk kä lo̱cni kä ŋut. Kɛ ci ŋut ɛ lar i̱ cu raan nɛk. Cu gua̱n thieekä du naŋ luɔm kɛ kac. Ɛ locdu ci di̱t kɛ duŋ ram mi thieekä ji̱. Lat ni Dɛŋ Tɛth. Lɛn rɔɔdu kä kɛ tetdu. Rɔm gaatku. Ŋi̱i̱cni gat kɛ ɣöö mi jiääk cɛ wä lät ɛ gat ci wä kual. A lät rɔɔdɛ kä ɛ gat ci ram mi di̱i̱t kueth. Kɛ ɣöö ci ŋut ɛ gɔ̱r mi go̱o̱r ɣöö bi tekɛ gaat bi kuɛr. Luthni nɛy diaal ɛmɛni jɛn cu tëëkɛ jiath ci bi wä jɔp baaŋ. Bi jɔp ni jiath ci dɔŋ kɛnɛ jiath mi wi̱i̱ la̱t ni jɛ duel cikɛ ci ti diaal bi jɔp piny. Kɛ ɣöö ti kɛn kɛ yiëë kä ruac kɛn kɛ Kuoth kɛ 24/7. Dɛŋ Tɛth ɛŋu kɛn ɛ la̱t kɔnɔ cɛ lar kɛ ri̱c ca bi ben i̱ bikɛ ro̱diɛn tut cuŋkä. Ca bi lɛ thi̱n i̱ kuën in tɛmɛ tëëdi. Wi̱i̱ kɔn i̱ ca lɛt a nɛn ɛ ŋak, ca lɛt a nɛn ɛ ŋak kä ti ca lat ɛ Dɛŋ Tɛth already. Thilɛ buar mi te rɛydiɛn ɛ jɛn te ni kuëëth ɛ cuŋ kɛ mɔ. La ya kuɛth kɛ ci puɔ̱nydu cɛ bɛc. Kɛ ɣöö kɛ ti ca lat. Mɛn kulɛ gɔaa gɔaa ni ɣöö mi kenɛ ji̱ naŋ thi̱n kɛ ɣöö mi thil i̱ duer ci bia gua̱n kuëëthkä. Ba i̱ naŋ gua̱a̱ cuŋkä. Mi ti̱i̱ kɛ duer bi cu te wi̱i̱ car ala ɣöö bi kuëth forever mɛn mi ca i̱ mɔl. Rial la ro̱o̱kä. Bɛ cɛn kɛ miɛ ca kul lat ni gan waydɛ mi dan mi tharkä yɛ gat waydɛ nyanyɛ wän. Cɛ kulɛ wee mi wä yɛn nɛn la ɣöö nɛnɛ ci nɛy ti cɔal i̱, ci nɛy ti cɔal i̱ ciɛ nyɛ nyiɛɛr mi wä kɛ nɛn la ɣöö lät kɛn ti jiäk ci kumɛ dun thia̱k a cuɔp. Köömɛ cupä mëëdan mëë wä nɛy kä nyanyɛ wan. Nakä nɛ jɔk kiɛɛr. Kɔn dee nyanyɛ wan ëë wä kɛ jɔk kiɛɛr cua na nɛk. Ɛ ciɛ nyɛ ja̱a̱ni. Kɔn nɛy tëë nɛy ëë wä kɛ duɔ̱ɔ̱p ki̱th gilɛ yuan ëë wä näk dee duɔ̱ɔ̱p ɛ ciɛ waw. Cu nɛy cu wä rɛc. Kumɛ dun mi wä yɛn ti ci tɔ̱tɔ̱ ni wä nɛn cikɛ tuɔɔk kä nɛy ɛ tɔ̱. Yes. Ci kumɛ dun cɛ thia̱k ɛ cuɔp. Mi ɛ ji̱ ram mi ca kulɛ naŋ ɛ gua̱a̱mɔ ɛ ɣöö la tuuk ni ti jiäk. Kɛ ɣöö bi mal ben di yiëë guic ca ciötdu gɔ̱r kä warɛgak tëëkɛ. No. Thilɛ ciötdu kä warɛgak tëëkɛ kɛ ɣöö cɛ jiäk ala gua̱n maac mi kuuth ni maac. Ti däär mɛmɛ bi li̱w. Ti däär mɛn mɛ bi li̱w. Kɛ ɣöö a wa ci Nuääri jɛ lar a wa balaŋ ca gak. Di kulɛ gaak ɛŋu kä cɛ i̱ cak a gɔaa. Ni kɛ nɛn i̱ ca nɛn i̱ radɔdiɛn bi radɔdiɛn li̱w kɛ tök kɛ ji̱ kä bi li̱w kɛ tök ci dee kɛc. Kɛ ɣöö ti kɛ mal mi cɛ i̱ cak a jiɛk bi wee dual kɛ ni ji̱. Mi ci bä raar. Ba i̱ ben guic bi wee dual kɛ ni i̱ puɔ̱nydɛ mɛ cɛ cak jiɛk, puɔ̱nydɛ mɛ cɛ cak tëëk dhonɛ i̱ kɛ ŋu kɛ waŋdɛ mi jiɛk i̱ kɛ ŋu kɛ thokdɛ mi jiɛk i̱ kɛ ŋu kɛ lɛckɛ ti jiɛk i̱ kɛ ŋu kɛ tin diaal cɛ cak jiɛk puɔ̱nydu bi ɛ lo̱k ci nɛy da̱ŋ rɛw tek dɔl kɛ ta̱a̱diɛn ci kɛn dɔl kɛ ɣöö la guici. I̱ ca i̱ dɔl kɛ ɣöö jiäk puɔ̱nydu. Kä mi ca i̱ cak kɛ mal ci kɛr kɛ ram mi gɔaa mi ca nyi. Ji̱ ram mi jiɛk kɛ ɣöö rɛydu rɛy mi gɔaa yɛ leny ram mi gɔaa ca cak raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ca i̱ cak kɛ maan Kuɔth Nhial A lɔcdu ca cak a gɔaa buɔy ɛ pak rɛy mi leny ram mi ca cak a la läŋ. Mi ca na kä kuoth a na. Kɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ maan yieekä. Mi mɛr ti ŋuan. Jɛn ɛmɔ dee lar ɛ ci lɔc tɛth ɛ walɛ. Mi tëëkɛ mi cä bak cä bak. Mi tëë mi cä bak cä bak. Jɛn ni wa mi la muɔ̱ŋ gua̱a̱ndan ɛn te na thi̱n. Gua̱a̱n ɛn ti di̱t. Mi la muɔ̱ŋ gua̱a̱n ti nɛy ti di̱t thi̱n. La ti̱i̱kɛ ti ŋuan ti gɔ̱r piny kä ti̱i̱kɛ ti ŋuan ti bi̱i̱ wä cieŋ. Ti ŋuan ti kɔ̱kiɛn gööl ti gɔw. Mëëdan cä gat wacdä thiec cä jiök kä. Cä jiök iŋu la diaak kɛc ma. Jiäk ram mi la kɛc baaŋ. Cu ram mi rɔ̱diɛn kulɛ ner. Cu kulɛ wee mëëdan ni ka̱n ben thieen mëë ta̱a̱ kä yɔm. Cua ner kɛ ner mi gɔaa mi tekɛ jɛ. Wun mi tekɛ lum ti 51. Kä lo̱kɛ kuëndiɛn kɛn nyɛr. Kɛ ɣöö ca kɛc ɛ baaŋ. Kä mi ciɛ jiäk gua̱a̱k ko̱o̱r la jiäki tëë cuŋkä. La jiäki tëë cuŋkä. Ɛ kulɛ wee ji̱n ci bi gaak baaŋ. Kɛ kui̱c mɛn tekɛ raan. A walɛ tëëkɛ ti bä mat thi̱n ɛmɛ tëëkɛ mi ca lat pan. Kɛ kui̱ gan a wa gaat ka dɔɔr. Gaat Sudanese ka dɔɔr. Gaat Nuɛri ti baba naŋ duel Kuɔth. Kä Ethiopia kä kɛmni. Kä Kenya. Kä Uganda. Kä Sudan. Kä Kenya. Kä Sudan kä ŋa̱t kä kɛmni kɛ. Kä Junub. Kä Batim. Kä cɔal kɛ guänh tëë cikɛ ro̱diɛn bar thi̱n. Gaat tɔ̱ni cikɛ wä kä dam thiriɛ ca kɛ thuk kɛ näk. Kä kɛ gaat ŋuan ni tin tianikiɛn. Ɛn walɛ ci ben pɛn ni ɣöö nɛnɛ ca gaat kɔn i̱ ca yiɛn ca kɛ näk kɛ thilɛ mi ba jek thi̱n. Kɛ ɣöö ca lar i̱ ba ji̱kiɛn. Nɛy tëë jak gaat ɛ tɔ̱ kä wä li̱th ba ciötkiɛn kuɛn. Walɛ ci ben ni ruac mi lat kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ, gaat tëë ca yiɛn kɛn diaal ya kɛ näk kɛ ram ɛ cɔɔl wat ɛ ŋu kɛ ŋu. Yes, gaat kɔn cikɛ jiɛn, gaat in tiani kɛn diaal. Gaat in tiani cikɛ jiɛn, kä nɛy tin kɔn tin jak gaat ɛ tɔ̱ kä jiɛn kɛ nɛy tëë ciöt. Kɛ ji̱ kumɛ tëë ciöt tëë lar ɣöö nɛnɛ i̱ kɛ kua̱r kä White Army. Kɛ ɣöö kɛn ti kɛn kɛ unity. Unity mi cuali, unity ŋu? Southern Sudan. Kumɛdiɛn. Union ɛmɔ, mɛ mat kɛn ɛmɔ kɛn ji̱ weny muɔ̱ɔ̱n diaal tin kɔn ti kä Junub. Ɛ kumɛdiɛn mi kɛn dee kumɛ Doctor Machar Wuoc kɛnɛ Doctor kɛnɛ kumɛ Salva. Kä kɛn diaal kɛnɛ Salva. Kumɛ nɛmɔ jɛn ɛ jäl kɛɛl. Ɛ ku kuäärɛ mɛn ku la kuäärɛ mɛn la kuäär dee kädɛ. Ɛ jɛn ɛ ku la buay rɔl nya. Kumɛ nɛmɔ walɛ nɛmɛ. Ɛ jɛn ɛ dan ɛ naŋ gaat kɔn. Ɛ jɛn ɛ jak gaat kɔn kä bikɛ wä kueth mi gua̱ndiɛn mi cɔal i̱ Doctor Machar. Gatdɛ keny raar ɛ ɣän ta̱a̱ luɔt ɛ ɣöö ci nɛy thɛ bööth kä Ethiopia, ci nɛy thɛ bööth kä Sudan, gua̱n kɔ thilɛ kɛ mi ci, thilɛ mi ci kɛn ɛ la̱t. Kä Salva Kiir Mayardit. Luɔt ɛ ɣöö cɛ pɛlɛ lɔ̱ŋ cɛ gaatkiɛn cɛ kɛ gör guäth. Kä te ni jɛn kɛ kuän kä South Sudan. Ɛ jɛn kumɛ mëëdan ëë jɛ gaat kä ba naŋ kä Addis Ababa. Kä Kenya. Wec mi cɔal i̱ Uganda wäkɛ kuɛt kɛ kuurɛ. Kä South Sudan. Kɛ ɣöö ba gaat ba kɛ wä jakä nyieeny kärɔ̱. Jɛn kumɛ mëë tiath gaat ti ŋuan kä cuɛ gaat ti ŋuan kööt. Tëë ci rɔ lot cukɛ ben kä US, cukɛ wä kä Canada, cukɛ wä kä Europe. Cua tëë kɔ̱kiɛn i̱ kɔn cua kɛ nyɔk i̱ muc yio̱w. Passport ni jiɛn kɛn kɛ rɛy kiɛɛr kä Sudan. Before kɛn Sudan i̱ dak gäri kɛn kɛ riɛth. Wä kɛn kä Turkey. Gaat tɔ̱ ni a ri̱wdiɛn ca yiɛn. Gaat tɔ̱ yi ri̱wdiɛn ci li̱w dual. Kɛ kɛn nɛy ɛ tɔ̱ kɛ tin kɔn ɛ tekɛ ti diaal ɛn kɔn ɛ lat kɛn kɛ. Kɛ kɛn nɛy dee kɔn ɛ tin diaal ɛn kɔn ɛ lat kɛn kɛ te nööŋ kɛ thuk raar. Kä Jubɛ kɛ ɣöö nhɔk kɛ Nuääri kä nɛk kɛn ɛ Nuääri. Mɛn kuäl ɛ dhal, kuäl ɛ dhal mɛn ëë ci rɔ matkɛ ɛ tëë ciek mi ci ruac ɛ ni. I̱ ɣän mi tëëkɛ ram mi go̱o̱r ɣöö i̱ gɔ̱rɛ rɔɔdɛ piny. I̱ tëëkɛ kɔmpɛnɛ mi ci nɛ jek. Mi ci gaat mi bi na moc kɛ kuak kä go̱o̱rɛ na kä gaat. Mi bi kumɛ mɛ gɛy na kä Jubɛ mi biɛ wä lat. Ɛn gua̱a̱ bikɛ kulɛ wä thi̱n ɔ. Gua̱a̱ bikɛ nyit i̱ gua̱a̱ bia kulɛ wä thi̱n ɔ. Kɛ wä yɛ rɔ̱dun yuɔr gua̱a̱ mi ken yɛn pek dɛ ŋa̱c. Ci dämaar naan ku thuŋ luet ni mëë ni̱ni tëë. Cɛ ku thuŋ nyuur kä ruaarɛ ciɛ kuäär Nuääri, ciɛ kuäär ŋa, ciɛ kuäär ŋa, cɛ nyuur ala ɣöö cɛ thuɔ̱k. Kä bidio dɛ ci mɛ ta̱a̱ kä bidio dɛ mɛ. Ɛ jɛn kumɛ dɛ mɛ cäŋ bɛ li̱w. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi bɛ lɔ kuany kuäär kä thilɛ ram bɛ wä jɔɔdɛ. Mɛmɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ a bi na loc kä news Southern Sudan, Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Machar. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ pek dɛ ku cop. Ta̱a̱nɛ raar kä cɛ bi gɔaa kä wiarɛ ciɛ ko̱r. Bar gaat kɔɔr rɔ̱diɛn guäthni. Riawkɛ. Wä kɛn yiëri. Riawkɛ. Wä kɛn guäthni ti kɔ̱kiɛn. Riawkɛ. Luny kɛn kä Ethiopia. Riawkɛ. Southern Sudan ɛ riɛk. Ruac ɛmɔ mëë ca lat pan ɛ dho̱l mi cuali Cäŋ Kuɔth Bɛɛl. Cäŋ Kuɔth Nyiɛk. A ruac mi thuɔ̱k. Kä jɛ ruac ɛnan ɛ tekɛ thok ɛ ca kuɛn wut in di̱i̱t ɛnan. Wut in di̱i̱t ɛn dhok dhok ɛ yɛ cakɛ jiɛk. Ɛ lɛth ëë bi mi ca̱r i̱ tëëkɛ gat i̱ ti paarɛ. Bɛ na ben jakä ɣöö kɛ wec mi ci da̱k, mi ci lɔc, mi ci lia̱a̱ lɔc nath. Ci lia̱a̱ lɔc nath. Cɛ na jakä dual. Cäŋ ram mi dee rɔɔdɛ luäŋ kɛ ruɔ̱n i̱ wen kä ci na pa̱k ci na ca lɛ luäŋ kɛ ruɔ̱n. Kä ci ciaŋ cɛ bɛ cɛ thɛ gua̱ wä na thi̱n. Bɛ mɛn ben jakä bɛ mɛn bɛ yɔ̱ŋ. A pa̱a̱r kɛ riɛk a di̱i̱t ɛ guic kɛn ɛmɔ kä gaatkiɛn. Ba bä lat ni jɛ ni kɛ lat lat tëëkɛ puɔt ka̱a̱ŋ mi yɛ ji̱n watdɛ kä di yɛ cɔl kä duɔ̱ɔ̱p lam mi yɛ ji̱n watdɛ kiɛ wut mi cɔl i̱. Gat wec. Gat wec ɛn nɛn yɛn ɛ cɛ dual kɛ lia̱a̱. Lueekɛ Riɛk Macar mɛn in tëë kɔn kɛ thiec raan i̱ ɛŋu cɔl ɛŋu thiec yɛ ɛmɔ. Kä thok kɛn da̱a̱n ɛ bath. Dapkɛ kä Nathir, gɔ̱a̱rɛ kä Nathir, ruacɛ kɛ thok kɛn ti kä Nathir. Guic yɛn ɛ thilɛ gat mi cɛ dap, mi dee ɛ cal, mi ci gua̱n, mi dee gua̱n lor. Ɛ cɛ dee mani rɔɔdɛ kui̱ cikɛ gua̱n nya, cikɛ nyɛ ŋuŋu. Mi mɛ rɔɔdɛ ji̱ tɛɛr in nak ɛ gua̱n. Nɛy tɔ̱ ti ruac in ɔ tɔ̱ kä kɛ nɛy ti kɔn ti naŋ kɛ gaar raar. Ëë cɔal kɛ gaar i̱ bia raar wiaa rɛy lɔɔkä. Wiaa mat rɔ kɛ lɔw kɛ nyabo̱r jiökni. Lot i̱ ɣöö nyieenyɛ kɛ dec kä cua rɔ̱dun cɔl i̱ bi̱i̱ba. Bia cuɔ̱ŋ kärɔ. Kɛ ɣöö nyabo̱r jiökni lot i̱ ɣöö kɛ kɛn nɛy dee kɔn ɛ tɛ̈r kɛ wec thilɛ na ŋu kɛ ram mi ri̱t dec mi ri̱t inɛnɛ. Doctor Macar Biba nakä jɛ. Kɛ kɛn ɛ tɔ̱ kä tin kɔn ti tiath kɛ gaat raar. Ca yio̱w thol kööt kɛ kɛ. Wek kɛn kä Fangak kööt kɛ kɛ. Wek kɛn kä Lɔw Nuäär kööt kɛ kɛ bä kɛn kä Ji̱kɛny. Wal ci duŋdiɛn ɛ ben. Jakä ni kɛ wek kɛn kä Arab. Wek kɛ kä Dam Siriɛ. Kɛ piny mi ti kua̱rkiɛn ni kä America. General kiɛn. Kua̱rkiɛn ɛn gɔ̱r kɛ ciöt, ɛn gɔ̱r kɛ ciötkiɛn piny. Ji̱kiɛn ɛn thuɔl kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö bi gaat ɛ tɔ bikɛ riɛk wä, bikɛ riɛk wä jek. Ɛn tɛmɛn cikɛ wä pɛn tet kä gua̱n tɛɛr ci ram ɛ thok dɔ wuɔny, ci ram ɛ thok dɔ wuɔny. Ci na kac dɔɔr a kuac kɛ pek dɛ nyiti. Ci na kac dɔɔr a kuac kɛ pek dɛ. La ŋäc ci ɣöö nɛnɛ wi̱i̱ dɔɔr di cär mɛn a ɣöö ci tuarɛ mɛr wec. Tëëkɛ ciek cieŋ kui̱ kä ci tuar kɛ ɣöö nɛnɛ jɛn i̱ mëë kac kɛ dɔɔr i̱ kɔn i̱ jalɛ kɛ ɣöök pi̱i̱ni. Kɛnɛ liɛɛr mëë bekɛ kä Bilpam. Kɛ kac dɔɔr in jɔak. La wut ɛ wä bi kɔn guic ɛ ɣöö wut in ci wä bä ciööt ɛ kulɛ lɔ lot. Kac dɔɔr ɛ käm kɔn yio̱w kɔn raar in. Kɛ wa gaat kɔn näk ɛ jɛ lamni. Wa gaat kɔn näk ɛ ji̱ South Africa. Wa gaat kɔn näk ɛ liŋ li̱ŋ wec ɛmɛ tin wä nɛy ti ma̱a̱c kɛ ba ku rɔ moc kɛ yio̱w kɛ nɛy ti bi kɛn kɛ kɛn ca gaat kɔn ca kɛ luɛl. Kɛ Nuääri ɛ wa luäŋ kɛn ko̱r. Kua gaat kiɛ lɛ nööŋ kɔn. Kɛ ba bi kɛn ji̱ ɣaac ɣöö kulɛ bɛ näk. Kɛ thurɛ kɛ mi ca ŋa̱c ci ji̱ ɣaac ɣöö ro̱o̱diɛ rol tɛ gua̱w wä kɛ thi̱n bi kɛn ben. Kɛ jiökiɛn kɛnɛ thuɔr biɛlikiɛn. Ba nɛy tɔ̱ni bakɛ ɣɔaa abuc ca gaatkiɛn naŋ wä kɛn ko̱r mi tɛɛr kɛ ɣöö bum ni kɛn. Jɛn ta̱a̱ŋdan in latkɛ. Cualɛ wi̱i̱ ɣä. Cualɛ wi̱i̱ ɣä latdɛ kɛ mɛn dee la latdɛ kɛ. Ŋäc nɛy kɛ bat latdɛ ciötkiɛn. Kɛ ɣöö bakɛ gɔ̱a̱r piny bɛ kumɛ Southern Sudan bɛ cop. Thilɛ ram bi lɛ ɣä wee nɛnɛ ɛn PhD bi lɛt nö ba i̱ kɛ̈k raar. Kɛ ɣöö ci gaat in ŋuan jakä nakɛ. Jɛn ci ɣɔwdɛ kuny ɛn tɛmɛ teni nɛy den kueth kɛ naath thi̱n. Wal ci kɛn gaat wä jakä nakä kui̱c mi. Kä baba lan i̱ duŋ gat kä nya lɛw kɛl ci ti̱ti̱ ku thuŋ ria̱r gua̱a̱m i̱ cakɛ nyɛl. A tëëk a ram kɛl mi cä liŋ i̱ cɛ lar i̱ nɛnɛ. I̱ ɛ lär in di̱t i̱ ɛn a cɔl i̱ car mi̱i̱ni. Duŋ piɛkɛ ni kɛ kɛn wuni tin kɔn in a tɔɔc kɛ kɛ tëëkɛ ram mi ci dee cuɔ̱ŋ. Ɛ dee ilɛ diɛl guic ɛn thɛr ca dee ca guic ni ji̱. Kɛ ɣöö dee jiäk ala ɣöö ɛ bɛp diit. Cua kɔn nööŋ ti jiäk. Cua kɔn nööŋ ti jiäk. Cua kɔn nyɔk kɛ nööŋ ti jiäk. Ɣän lɔcdä tɛthɛ kɛ ɣöö mëë ci gua̱a̱r ɛ la̱t cɛ succeed. Mëë ci gua̱a̱r ɛ la̱t cɛ succeed. Kɛ ɣöö ca bɛɛr cuŋ. Tëë kɔn ëë cɛ la̱t kɛ tetdɛ cɛ tholä kɛ kä naath. Pur kɛ jɛn kɛ tetdɛ. Lät kɛ jɛn kɛ tetdɛ. Kɛ ɣöö ti nɛy kɛ giɛp kä Kuoth ɛ cäŋ ni ɛ mun mɛr kɛmɛ mi cɛ niɛt inɛ dee tekɛ kuän ɛ jiäkä thi̱n. Cɛ dee thiaŋ a ka̱n a dööŋ duël kiɛ morning a rɔ̱diɛn. Cäŋ cuɔ̱ɔ̱cä ɛ giɛp. Mi tekɛ nɛy. Kän ma dual köör tet bo̱o̱r. Mi tɛth kɛ dha̱a̱ri mɛni mëë ci liŋ li̱th ni jɛ ben thur. Ɛ bi ji̱ Ithɛrɛl ben ëë nööŋ kɛ thacni kɛ first time kä Bilpam. Ɛn ciɛn kɔŋ rɔ maar tuut ɛ tut kɛl mɛmɛ cɛ li̱w. Kä ɛ ciɛŋ mi balaŋ mi cäŋ ɛ yɔ̱ŋ i̱ li̱w di wut. Dee wuni da̱ŋ dee wuni kuɔn nɛk. Kɛ ɣöö dee ŋa wä kɛ jɛ. Kä mi cɛ cop kä run ti puɔti cɛ dee wä kɛ wut dɔ̱ŋ. Ɣän ciɛn dee ruac kɛ nɛy diaal ti ci ɛ ɣän la ler ɔ dhɔra kärɔa. Kä ler ɛ ɣöö cä ben kɛ wut mi di̱i̱t mi kui̱ny ŋɔak. Kɛ ɣöö mëë ta̱a̱ kɛɛl kɛ jɛ ciɛn dee wä kɛ ŋuɛn mi tɔt mi ri̱cdä ca dee ben ka̱n dee duɔ̱p ɛ wut mi nööŋ ni ɣä. Bä cu ben cuöl kɛ jɛ ɛn walɛ kä wa kut ci ɣa̱t ɛmɛ thuɔ̱k. Dee pak di ci gaat kulɛ li̱w. Kä nööŋ kɛ rual i̱ cieŋ cum mɛn i̱ cuɔp daak kä America. Please. Kumɛ nɛmɛ ci lɔcdä tɛɛth kɛ ɣöö cɛ nɛn kɛ waŋdä. Cä ŋäc cɔal kä Double Tree cä wiɛɛ. Kɛ ɣöö wa cɔl gua̱a̱mɛ cä li̱w kɛ la̱t. Cua jiök kä lämi kɛ piny kä tin diaal lɛt kɛ ji̱. Kɛ ɣöö walɛ ta̱a̱m kɛ ɣöö cia tekɛ wec. Cua wiɛɛ bä kui̱c jalɛ piny. Kä jalɛ rɛy luɔl mi di̱i̱t mi pa̱a̱r ɛ gaat kä ti̱ti̱ jɔ̱ɔ̱r cu lɔcdä tɛɛth ɛ bɛ cɛn kɛ cäŋ ɛ pa̱a̱r dak. Mi ɛ ram mi kueth kɛ ɣöö thilɛ mi ŋäcɛ ciɛ kumɛ mi dee kɔk raan. Kä ciɛ rɔ dee par. Gua̱a̱r kɛnɛ rɔ par. Mëë tëë kä larɛ kɛnɛ rɔ par. Nyuuri jɛn kɛɛl kɛn ciɛ mani tëë ciɛ go̱r ɣöö bi wec la̱t. Ba luäk kɛ ɣöö ba duɔl la̱t. Kɛnɛ ben ɛ bɛ ram a cɔɔl ɛ bɛ nööŋni ɛn ɛmɛ. Ci gua̱a̱r duel Kuɔth a la̱t cɛ succeed. Tëëkɛ fɛɛrɛny ni da̱a̱ndi. Fɛɛrɛny ni kädi. Kä mëëdan a dhɔra ɛ ba dhier. Ɛ jɛn ɛ ti duel Kuɔth in di̱i̱t thi̱n kɛ jɛn ɛ ti kɛ duel Kuɔth kɛɛliw la bä kä Nyigɔl bi na bä pal thi̱n. Rɛp ji̱ dhial pal na thi̱n. Duel Kuɔth in tɔt in ti kä ma ŋök mi tɔt thilɛ na thi̱n. Duel Kuɔth in di̱i̱t wa jek. Kä Jerusalem kä cieŋ ca̱a̱ny. Cäŋ ëë ba wut mi cɔal i̱ Pal Pɛnɔɔm ɛn cɔl kɛ jɛ ɣöö bɛ ben wi̱i̱ a raan duël Kuɔth. Jiäk ɛ gua̱a̱r kä i̱ täŋ. Cua kɛ jiök i̱ bia pal kɛ 7 day. Cu lo̱k. Kä lan a jiök ɛ ci Kuoth lɔ̱ɔ̱ŋ kɛ bärɔw ni̱ni kɛ bäkɛl kɛ bärɔw ni̱ni. Kä jiäk jɛ mëëdan ɛ wa duël Kuɔth mi kɔakä ni jɛ kɛ yio̱w. Ba yɛ moc kɛ kuak bi cu nhɔk. Cu rɔɔdɛ jiäk kɛ ɣöö jɛn ɛ lɛɛt tëëkɛ kuak cuɛ cië mi dee wä kɔŋ ni mi camkɛ. Kä tëëkɛ kuak. Cuɛ lo̱k wëë thi̱n. Kanɛ mɛ ŋa̱c i̱ dee ben kueth raan today cäŋ lenyɛ kɛ gɔ̱a̱r. Kɛ ɣöö känɛ wä duël Kuɔth kɛ ɣöö ba wä moc kɛ kuak. Cua wä wa go̱o̱r nɛy tëë kɔn ëë bi duël Kuɔth ɛmɔ wä nhɔk. Kä cua wä jiäkni ji̱ business ni. Ti ram ɛ kɛ business ɛ kɛ kɛn ëë cua kulɛ wä jiäk duël Kuɔth. Kä 7 day. Kɛ ji̱ business ni kɛ tëë diaal ëë kɔn ɛ cäŋ ëë ci gua̱a̱th ben cu ram ɛ loc kä business ɛmɛ jiäk i̱ thi̱n. Mɛn ɛ walɛ. Kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee raan ɛ thöp mi dee luäk na. Kulɛ ka̱n i̱ duɔ̱ɔ̱r duël Kuɔth. la duɔ̱ɔ̱r mi di luäŋ na bar na ni rɔ. Tɔw na ni rɔ. Kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee jek tet kä du mi di na nyuɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. I don't think ɣöö dee kuɛth ɛ walɛ. Kɛ Bilpam. Ciɛ waw dee ti kä Bilpam. Ti kɛn kä Bilpam ɛn ɛn walɛ. Kuän ram ɛn rɔ ciɛk. Kuän ni rɔ mɛn ti ram kɛl kɛ mɛn ŋuan. Mɛn diɔk. Mi la ɣɔk ɛ thopi ɛ kä mi kä dee ni tëë kɔn di kuän kɛ mɛn da̱ŋ diɔk. Di kä jäŋni. Di tekɛ mɛn ŋuan di kä jäŋni. Kä thopi ɣɔk. Ti thɛ benefit dɔ̱diɛn mi jiäkä kä thi̱n. Pekɛ ca thop a gua̱a̱r ni kä bɛl cu mɛn a ɣɔk. Ca gua̱a̱r leny kɛ ɣɔk. Wa leny kɛ yaŋ kɛl kɛ ɣɔk. A wut mi cɔal i̱ Yɔ̱ŋ Kiɛɛr. Leny Yɔ̱ŋ Kiɛɛr kɛ bɛl. Kɛn Yɔ̱ŋ Kiɛɛr kɛn ɛ bɛl cop. Kɛn ɛ gua̱a̱ bɛl cop. Ɛ ɣän kɔn nyan a Yɔ̱ŋ dee ruac tɔ̱ni kä Southern Sudan Liberation Movement. Cɛn ɛ dee ŋa̱c i̱ tëëkɛ nyɛr ëë thal kɛ ni manikiɛn kɔaŋ wat kɛ mandɔɔnikiɛn dee kɛ ruac kä. Kɛ ku ram ɛ rɔɔdɛ lɛ go̱o̱r mi camkɛ. Kɛ ɣöö bi gaat kä survive. Kan ŋa̱c dee raar ruackä. Lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cä nɛn ɣöö ci kumɛ da̱c cɛ ben. Kä tëë ci gua̱a̱r kɛ la̱t kan kä fik. Kä thilɛ mi dee thiec Riɛk Macar i̱ ŋun tëë kɔn kɛ ɣöö ca kɛ gɔ̱r ti kɛn kä documentation. Kanɛ ŋa̱c i̱ dee mɛ thiec kɛ ɣöö ci gua̱ndiɛn lar i̱ fek ɛ ɣöö ca bɛɛr cuŋ. Ɛ jɛn kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö ca bɛɛr cuŋ ɛ jɛn ɛ fek ɛ thi̱n. Cikɛ thapini tëë la wi̱i̱ a duɔl kɛ pa kɛ nyiŋ duël kuɔth, kɛ nyiŋ duël kuɔth, kɛ yɔ ba bɛ lar i̱ bakɛ ŋun, bakɛ pay back. Ɛn jɛn tɔɔdɛ ma dee larä. Cäŋ gual kä cäŋ mi gɔaa. Kä cäŋ tɛth kä lɔaac. Forever. Tɛth lɔcdɛ cäŋ ni mëë cä cuc kä America. Ɛ jɛn ɛ cɛn tɛr, cɛn a gɛm gɛm. Kɛ ɣöö nɛy tëë ti kä community thom mi ŋäc kɛn ɛ kä community. Nɛn kɛn community kɛ ɣöö ca duɔ̱ɔ̱r jek. Ɛ ɣöö community gɔaa yɛ di ca ŋäc. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ti kɛn kui̱ riɛk kɛ mɛn ɛ tɛmɛ ti kɛn kui̱ dui̱rkɛ. Kɛ ɣöö bi community gɔaa cäŋ ɛ ci community mi jiɛn duëël la. Ba ben tekɛ riɛk kɛ jɛ, kä ŋa̱t dee tekɛ riɛk, kä ŋa̱t dee kulɛ tekɛ riɛk ɔ mi thil ɣän. Kä riɛk la ji̱kɛ ni ji̱kɛ. Community gua̱n tuɔɔk thi̱n ɛ jɛn gua̱n ji̱kɛ lia̱a̱ thi̱n. Kumɛ gua̱n tuɔɔk thi̱n ɛ jɛn gua̱n li̱w ji̱kɛ. Kä mi ti kɛ dhiɛl mɛn fek tëkä dee la ja cam mi. Ɛ bi kar ku jɛ wä cam. Thilɛ riɛk kɛ ji̱ kuan. Tëë bi nɛɛkiɛn ben kɔak kä nööŋɛ kä kar a radɔdiɛn. Kɛ ɣöö kui̱c kɛn community. Thilɛ riɛk kɛ raan, ɛ raan ɛ lɛr maalɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱ jɛ bi ɛ jek jɛn. Bɛ rɔ luk kä ruaadɛ ɣöö ciɛ dui̱r kɛnɛ ɣöö cɛ lat kui̱c. Please. Thilɛ ŋukɛ ji̱. Kɛ ɣöö ci lɔcdä tɛɛth, ci dɛŋ tɛɛth ɛ rɔm. Mɛn ɛ walɛ. Mɛn ɛ cäŋ ɛnɔ. Thilɛ riɛk kɛ raan. Junub Sudan thil ram mi lök kä thi̱n ni Salva Kiir Mayardit. Kɛnɛ nɛɛkɛ tin cɛ moc kɛ yio̱w. Ɛn ni thank you. Gaat kɔn gɔwkä. Thilɛ mi cikɛ jek gua̱a̱n tekɛ thi̱n. Gɔwkä ni ciaŋ. Bia ruac kɛ kɛ gööli kɛn diaal. An gat inan bɛ ŋɔ̱ŋ a ba ŋap ni kɛ America mini. Yɛn ji̱ Nathir. Te lat kɛ gaatkun ɛ ɣap ɣap ɛni. Kä wëë duël Kuɔth pan kä jɛ wee yɛn ɛ moc kɛ yio̱w. Mi kɛ yɛn watkɛ ɛn gat indan. Kä bia duɔ̱ɔ̱p lot kɛɛl kä jɛ. Kä mi ciɛ jɛɛn ɛ cua jɛ nyuk moc yio̱w.